Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 12 tarík Októbor mac 2025, roibaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror súhi ókkolore. Terrorist Mog bagi ye Buzidong cóoror Dopronching farat mazé drone loiyóre hámela goríyore giyé dé ennanor furafuri sóbut fottor ókkol niliyóre aiccé. Pakistan sorkaror hámela Afganistanor Talibanor kemp ekkánot. Malaysiat mazé Bormar refugee oddúne Rohingya ókkolor becabeci dukkór hálot. Bormar siyasi goréde party ókkol miliyóre ASEAN decóre arost. Bormar janta militarir sorkaror bútore maniyóre noloibollá héndilla e janta sorkarore pressure diyóre zaibollá. Hóboror kúlasa. Eprilor 27 taríkka 2024-ot Buzidong cóoror Dopronching fara zennán asé ennanot mazé terrorist Mog bagi ye drone loiyóre hámela goríyore giyé dé. E hámela íba terrorist Mog bagi ye banuti goríyore Bormar janta militarir sorkare drone loiyóre hámela goríyore giyé dé buli hoiyóre propaganda ókkol ar búl hóbor ókkol sóronor fore héndilla Októbor macor 11 tarík 2025-ot mazé ei terrorist Mog bagi ye furafuri ennanore búl hóbor fólaiyé dé buli hoiyóre lekíyore aiccé. Héndilla aró terrorist Mog bagi ye torfóttun ei Dopronching farat mazé drone loiyóre hámela goríyore giyé dé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndilla Dopronching farat mazé terrorist Mog bagi ye drone loiyóre hámela goríyore giyé dé íbat mazé 25 zon foijjonto ni manúic ókkol mori giyói. Héndilla 440 diyan foijjonto ni górore dóngco goríyore héndilla fura Dopronching farare dóngco goríyore héndilla kessú no táke fán goríyore héndilla dóngco gorí félaiyé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndilla Dopronching farat mazé accíl dé manúic ókkol héndilla dhákor fara Monching Tongot mazé zaiyóre gura gura bac ókkol mariyóre asé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndilla e Dopronching farat mazé ze drone loiyóre hámela goríyore giyé ennin honó Bormar janta militarir sorkare hámela goríyore giyé dé no, ennin terrorist Mog bagi ye drone loiyóre ei Rohingyar farat mazé hámela goríyore giyé dé buli hoiyóre Rohingya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Pakistanor Air Force e raitor 3ta baze Afganistanor Paktika province buli hoiyóre zekkán niki zaga asé, e zaga ennan furafuri Talibanor kobzat ekkán zaga. Héndilla Talibanor torfóttun e zaga ennanot mazé dhoóñr ekkán kemp asé dé, e kemp ennanot mazé Pakistanor Air Force e jet loiyóre zaiyóre hámela gorónor zoriya e Talibanor kessú senior manúic ókkol mori giyói dé dúniya ar kessú becabeci zohóm háiye buli hoiyóre héndilla hóborot mazé lekíyore aiccé dé asé. Héndilla abar Afganistanor fósor torfóttun Pakistanot Angara Ada oddúni Kuramdir Sintura Baramshar e zaga enninot mazé hámela goríyore zonor zoriya kessú am pablik ókkol becabeci zohóm háiye dé oddúni héndilla pablik ókkolor gottor luksan óiye buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndilla wafes Pakistanor sorkaror torfóttun hámela goríyore giyé dé íbat mazé Afganistanor Kawariji zagat mazé accíl dé Afganor 10 zonor uore fós ókkolor moot óiye buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndilla Pakistan ar Afganistanor zekkán niki bordaror mamala asé, e ennanor zoriya héndilla dini decót mazé barbar héndilla nabon héndilla terrorism ham ókkol óiyore aiyér dé ennanor zoriya di Pakistanor sorkaror torfóttun bordarore totally bondó gorí diyé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Malaysiat mazé asé dé Bormar refugee ókkol, hás goríyore Rohingya ókkol só, héndilla Amerikar Donald Trumpor nezam mutafek fura duniyait mazé Amerikar sorkaror torfóttun zedún niki USAID buli hoiyóre fura duniyai agagura héndilla komzur manúic ókkolore modot goríyore zai. Énnin bondó goríyore donor zoriya héndilla hás goríyore Malaysiat mazé asé dé 4 lakor uore Bormar refuji ókkol, éçe bútore óilde 80,000 foijjonto ni Cang, 1,20,000 foijjonto ni Rohingya ókkol, 2 lak háñsa-háñsi héndilla aró oinno oinno koum ókkol zetará niki UNHCR or torfóttun kessú modot faiyóre zaito dé. Énnin Amerikar aid bondó goríyore donor zoriya manúic ókkol becá-becí duk tokolif faiyóre zar buli hoiyóre yó lekíyore aiccé. Héndilla aró muúntuno zaiyóre e Bormar refuji ókkol Malaysiat mazé becá-becí duk tokolif faiyóre zaibo héndilla aró hás goríyore becaddók manúic ókkolottún UNHCR or verification goijjá card no tákonor zoriya zetúnot ar zikká mone hoó íkka ham goittó zai no faredde énnanolla yó family ókkol becá-becí duk tokolifot mazé asé buli hoiyóre UNHCR or office in Malaysiar torfóttun statement nelaiyóre duniyaire húciyari diyóre giyé. Bormar siyasi goríyore zadde party ókkol hás goríyore Bormar junta militaryr sorkarore fúrai félaibolla kucíc goríyore zadde héndilla siyasi kessú party ókkol miliyóre ASEAN dec ókkolore doromoro goríyore aros goríyore giyé dé óilde Bormar junta militaryr sorkare 2025or December macot ba iya 2026or January macot mazé ze kuwa niki bút goríyore zaibo hoór, e bút ibare maniyóre noloibólla uddúni aró ASEAN dec ókkol beggúlune miliyóre ar ASEAN dec ókkolor zekkán niki fañssán census point buli hoiyóre asé, énninor uore zaiyóre junta militaryr sorkarore pressure diyóre zaibollá aros goríyore giyé. Héndilla hás goríyore party ókkol énnin óilde National Unity Government, NUG, National Unity Consultative Council, NUCC, Committee Representative Pyidaungsu Hluttaw, Committee Representative Pyidaungsu Hluttaw, CRPH. Héndilla aró kessú Bormat mazé hátiyar dóijje dé party ókkol só miliyóre e ASEAN dec ókkolore mozbutor sáte aros goríyore giyé Bormar junta militaryr sorkaror bútore uddúni ar pressure diyóre zaibollá. Héndilla ASEAN dec ókkole saádde óile Bormar mamala ennánore bicí deri noóite fáisala gorí félai fare buli hoiyóre yó hoiyóre giyé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúlunore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.